pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndi ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndi ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndi ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndi ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndi ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndi ana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani tsopano? Achimwene poyambala ndani mono kuchoka kuno kwa abale anu ku Nyasalande. Kaya mupeza bwanji anzathu uno kumeneko. Ukamba za ife tonse ayi ndithu siludandaula kwenikweni. M'masiku amenewa ambuye okhala okhulupirika. Pano pa nkhasa kwa mwene monga dafotokozera mukatanga apita ija kuti misozi ija tsopano yamba kuuma. Tamba tsopano umalimba mtima kuti zinthu zina Mulungu amazilola ndi cholinga. Kumwamba ukalemekezeke basi. Mundiloletu kuti tsiku la lero ndikuwuzaniko za Khwezy kuliya njira makono otumizira katundu kwathu kuno. Kungokhala ndi katundu amene akuyenera kutumizidwa kwina ndi makamba mobwerezabwereza kuti sizomayima pa katoto ukupa galimoto zimene simuzidziwa, sizomayima pa thanki kumakuwera anthu ena ake kuti akunyamulireni katundu, kapena pakameza kufutitsa anthu kuti ayi paselo yangayi mundiyikireko mukandiperekereko ku Lilongwe. Ayi ndithu mudzaona nazo malodza. Katundu ina aliyense kutumiza kumatumiza kwa anthu amene ntchito yawo ndiyo nyamula katunduyo a Khwezy kuliya, ndipo ndiye ndi achangu kwambiri Nyasalande yense uno. Nthawi ya uyoyo namondo wa Fredeyo zikuoneka ngati madirama acheperako achimwene. Awo ochita madirama awo zimodzooneka kuti pano pamwe nawonso awumaona kuti kodi loko madirama awo tingamachite bwanji anthu manja ali nkhosi. Tikuyenera kuyima kaya. Nakamba kale mukatanga apita ija kuti munyengo imeneyi ya mavuto manyasa aonetsa chimvano cha mavu chodabwitsa kubasi. Chimvano chimene chitati chipitilire ndiye kuti mwina mwake ena mwa mavuto amene tikukumana nawo kwathu kuno akhoza kucheperako. Munyengo imeneyi ya ngozi anthu taonetsa chikondi kuzenika kuti sichili chonse chomangodikirira kuti anthu ena ake okha ndi amene akuyenera kutipangira. Koma ifenso patokha tikhoza kusankhanitsa limodzi kuchitapo kanthu. Ngakhale obwenzawo Bwande mapatenazi akwanitsanso kuchita limodzi ndithu. Zioneka kuti nizotheka ndithu achimwene. Ujeni ngakhale tili munyengo ya namondwe komabe nkhani zija sizinatheyi. Ndikudziwa kuti ukuzifunsa kuti nkhani zake ziti ubwantasa ino. Nkhani zakunotu za malita pangolini ndikudziwa kuti muzikhala mukufuna kudziwa kuti mutonthoza chani Bwande. Ayitu zikuoneka kuti sizinathebe. Mukuona kwathu tinkaona ngati ayi basi ino ujeni malita ayo tsopano agwire ntchito. Zongolankhula zitachita kokwanira. Pano ndi nthawi yotino tione kuti zikhala bwanji. Ngakhalenso anyamata amene ankalimbikira nkhani zimenezi tidamva ngati nawonso ananena kuti ayitu basi zakumabola za milandu zokhudza malita pangolini tathala nazo basi. Ndifake tidali anthu odzidzimuka komamva kuti Bwande nkhani zichalo zikupitirirabe moti posachedwa apa
abwalo akhala ukambapo kuti ndi zikuyenera kuti zikhale bwanji pamenepa ishi komatu anthu kufesiriro amwene ndipo ndi ayi zikomo mwamva ino tidamva nkhani za malirazi ifeyo anthu akumudzi kuchikumbeni kuno tinadzakhalabe odabwa kuti nkhani zimene zimene make tizisiye bwanja chimwene nkutheka zilipo zimene enafe ndi umbuli wathu tisakudziwa zimene zikuchitika ndiye mwina atisiye akamaliza kumenyana anthu watuza kuti amaliza zikuoneka kuti nkhondo limbana ndi Katangale kwathu kuno ndi singatheka chimwene nkhani zonse zokhudza Katangale kwathu kuno zimene timatsatira mwachidwi kuti kodi zinayenda bwanji ndipo zitha bwanji musavutikenso achimwene zinatha ndipo sizikudziwikanso kuti zinatha bwanji mpakana pano achimwene palibepo chikuchitika ifeyo kuchikumbeni kuno timadzaona kuti nkhondo limbana ndi Katangale ndiye ragonja komatu ndiye kunali kuthamangathamanga zinthu zitangosintha timangomva aujaja koma anjatidwa komanso aujaja anjatidwanso anthu adafika pomayenda atakonzeka kale kumayenda ndi kanswachi mthumba kumayenda atavala juzi kuti sizidziwika ndipo pachiyambi amwene nkhondo limbana ndi Katangale aliyense ankachita kuti kuligule zinthu ziyenda kwambiri anthu asiya masanja akatangale koma malodza ena achimwene nkhondo limbana ndi Katangale mukuona kwathu obanta safe tikuona kuti tagonja iwo ochita za Katangale awina amwene ukufunsa za ndani kodi za satana ndiye zokha tukambazwa achimwene anthu ena ake ndi amphamvu kwambiri sangagwidwenso mpaka na milandu yawo imathira mawashauti basi za satana ndiye zidamveka usati sewero ayi koma uja anatengako za satana ayi koma uja ndi amene anadya nawo za satana anawagulirako benzi ayi koma uja anawagulirako kanema onera nyumba mwawo lero mukandifunsa kuti kodi zimene zija Bwande zili pati nkhani wake kondivutirapo koma ndimangoti ndinene kuti zonse zija zakhala zikukambidwa zija magayi zochita za Katangale awina amwene silingawagwirenso kwathu kuno amene amachita tsoka ukalowa ndi nkhani za Katangale ndi anthu ena akopanda mayina basi ayi anali aphunzitsi ndiye ankafunsa makolo ana asukulu kuti adzipereka kangachepe ngati akufuna malo pa sukulupo ndiye tawamanga akagwira jere kwa zulumika zinayi chifukwa cholandira ziphuphu ayi koma anali wa polisi ndiye amalipiritsa anthu belo ya mapolisa ija osalipiritsa ija amapanga za Katangale ndiye tawamanga basitu milandu yake makhala imeneyo imene anthu akumakalowa nayo achimwene milandu yeniyeni iwe akachita kuchikamwa ati zija zakalekale zomayenda ndi legeni mthumba kumakuwa kuti tikusakasaka apumbwa onse apumbwa amene akutithera logoti wathu adzipita zinthu ziyambe kuyenda bwino ndimati ndikakhala nthawi zina zake ukumbukira mmene tinkachitira muja ayi ulendo uno akuba nkhuku konzekane kutuluka ku ndende kumene munakaponyedwa kubwera mbava zenizeni kumeneko zimenezi ndi zimene titsekere kwathu kuno koma amwene pakupita kwa nthawi ayi ndithu mbava zenizeni zija zonse sizikuonekanso nthawi ndiye ikupita mbava zija sizikuoneka kuti zayenda bwanji ku ndende kuja kukadali omwe aja akuba nkhuku aja eni amene amakomola ndalama zathu ali dziko lyamwene ndilovuta tivomereze omwe aja amene anaba zathu za nkhani ndikumakhala moyo ngati wapalibe mawu aja omwe aja amene pakadali pana ukondwerabe akadadyabe ndalama zimene anatibera mbuyo monsemo kufikira kuti kukakhala zochitika zowakhudza iwo amatha kuponya ka 10 miliyoni kwacha ngati thandizo ndi omwe onso amene akuyendesa zinthu kwathu kuno pakadali pano anthu akatangale kopsa anafika pomadzimva kuti iwo ndi amene amayendetsa miyoyo yathu kuno mabwalo za milandu ali m'manja mwawo mapolisa ofufuza ali m'manja mwawo wina aliyense kuno ali m'manja mwawo ngakhale zeze amene ali m'manja mwawo nchifukwa tusangalankhulenso chinechi chonse ndunena tuzeze woyimba uja wa alamwanu anangochoka alamwanu nseuja ukukhonjeni kupita kumakapwa chonde osati iwala atuleti ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi Bwande amafuta kunyasalande sunga mpenzi